chicos y chicas, yo soy Pato y bienvenidos a un nuevo video. Aquí está mi hermana Isa. Hola. En este video les traemos el unboxing de los monos de Judy Hopps y Nick Wilde de la película de Zootopia. El zorro y la coneja son de Disney Pixar. Aquí están. Y atrás están los monos coleccionables de la Toy Box. Aquí están. Bueno, vamos a abrirlos. Isa. Oh. Hola, Pato. Es que a mí se me quedan así. ¡Ay, listo! Aquí está Nick Wilde. Aquí está. Como que la base de Nick Wilde son así de flores. Que aquí hay una roca y la camisa tiene unos diseños de hojas y así. Bueno, aquí está la tarjeta de Nick Wilde. Aquí están los instructivos. Judy está bien fuerte. De orejas se para. Aquí está Judy Hopps. También es el mismo diseño del suelo, de rocas con flores. Aquí está la policía y con su pistola. Aquí está la tarjeta de Judy Hopps. Y aquí están los instructivos. Aquí están los dos personajes. Bueno, vamos a probar sus movimientos. Vamos a empezar con Nick Wilde. ¡Felicitaciones! La película de Accessibility está ahora conectada a tu perfil. Vamos a poner a Judy Hopps. Miren quién es. De acuerdo, volvamos a la acción. De nuevo. Muy bien. Aquí está Nick Wilde. Así se cubre, como si tuviera miedo. Y corre así. Y hace así de un lado. Así. Así. Y pega con una paleta de chocolate o de fresa. Y también lanza. Y si vas caminando va dejando caminito de charcos de paleta. Lanza paletas. Si salta y golpea con la paleta. Bueno, vamos a poner unos malos para ver cómo los mata. ¿Quién quiere una paleta? Cada que golpea uno, saca estrellitas. Mira. Va a golpear a este y va a sacar estrellitas. Miren, fíjense. Mira. Estrellitas. Ahora vamos con Judy Hopps. Aquí está, así se cubre.
Si le hace, salta como conejo. Y así pega. Si salta. Y así se cubre. Ah, y salta así. Bueno, espero que les haya gustado el video. Si les gustó, denle like. No olviden suscribirse y nos vemos en la próxima. Adiós, bye.